Buenas tardes, Sevilla. Seguimos hablando otro sábado más de la palabra de Dios. Seguimos hablando de la Biblia, de este libro. Gracias, Seville. We're still here. Still here. The truth of God. The word of God. The Bible. Of God. Escuchaba este jueves a un compañero nuestro allá en Islas Canarias hablar de la iglesia y de la obra del Espíritu Santo, y es así como nació este mensaje. I was here Thursday, a dear partner of us, dear brother of us from the Canary Island. He's from Uruguay. He was preaching on the church, but the church and the work of the Holy Spirit in the church. So then his message took place from hearing that message about the church, about the work of the Holy Spirit. Me gustaría empezar con dos preguntas que cada uno reflexione. ¿Cómo está Dios contigo? Y ahí te van la segunda pregunta y las tres opciones. ¿Contigo? ¿Cómo está Dios contigo? I have two questions today for you. How's God with you? Then the second question, three possible answers to that first question. Is God against you? Is God with you? Is God within you? Is God against you? Is God with you? Is God within you? Voy a leer algunos pasajes o citar algunas experiencias de personajes de la Biblia y también del mismo Jesús. Y debéis estar atentos para saber cómo está Dios contigo, contra ti, contigo o en ti. Vas a saber si Dios está contra ti cuando te cuente esta historia de Levítico capítulo 10. Son los hijos del sacerdote Aarón, hermano de Moisés, que van al tabernáculo a ofrecer sacrificio a Dios. Then I'm gonna read some passages, tell you some stories about some characters from the Bible. You might know how's God with you. Is against you, with you, or within you? We start with a passage, the book of Leviticus, chapter 10. This is a story, the story of the children of the high priest, Aaron, the brother of Moses. En este capítulo podemos ver lo que le pasó a sus hijos. Ellos ofrecieron un sacrificio a Dios, pero dice la palabra de Dios, ofrecieron fuego extraño, un sacrificio que era ajeno a Dios. Y Dios los fulminó, el Espíritu Santo de Dios los fulminó, los destruyó. Por eso podemos saber que en este caso Nadab y Abiú, los hijos de Aarón, tenían a Dios, al Espíritu Santo contra ellos. We have the story in the book of Leviticus. We have the children of the high priest Aaron, who made a sacrifice in the tabernacle of God. They offered to God
a strange fire, a strange sacrifice, which God can command him to do. Then they fall, they die. They die from the presence of the Holy Spirit of God. Now we know that and you, the children of the high priest Aaron, they died because the presence of God, the Holy Spirit of God, God Himself was against them. Vamos ahora a otro personaje, otra historia. Y esta la encontramos en el primer libro de Samuel, capítulo 16, versículo 14. Esta es la historia del primer rey de la nación unida de Israel, Saúl. Saúl había sido ungido como rey a pesar de que Dios no quería eso para su pueblo. Él había empezado bien, era un buen rey, pero se apartó de Dios. Como Nadab y Abiú hizo un sacrificio que no le correspondía a él hacerlo. Y aquí se nos dice, y Dios se apartó de él. El Espíritu de Dios se apartó de él. Podemos ver cómo el Espíritu de Dios estaba contra Saúl. Mucho más adelante en la historia, Saúl acaba muriendo. Y Saúl acaba muriendo porque el Espíritu de Dios, Dios mismo, estaba en contra de Saúl. Now, we continue with another story. The book of 1 Samuel, chapter 16, verse 14. We find out another character from the Word of God. King Saul. He was the first king of the United Nations of Israel. He was a king, even though God doesn't want a king for the nation. He started good. He truly started good. But then, as Nadab, as Abihu, the children of the high priest Aaron, he offered a sacrifice before God without God telling him to do so. So he fell out from the presence of God. And this text from the Word of God says, the presence of God, the Holy Spirit of God, go away from him. Go away from him. Now we know, if we continue reading the story of King Saul, we find out he died. He died because the Holy Spirit of God wasn't with him. It is still the Old Testament, so he died because the Holy Spirit of God wasn't with him. The Holy Spirit of God was against the King Saul. Ahora vamos un poco más adelante al siguiente rey de la Nación Unida de Israel, a David, que en el Salmo 51, versículo 11, le pide a Dios que no se aparte tu Santo Espíritu de mí. David había pecado contra Dios. No me sorprende, toda la humanidad ha pecado contra Dios alguna vez. Y David pecó contra Dios, y lo que está pidiendo es, no se aparte tu Santo Espíritu de mí. Sabe perfectamente lo que le ha pasado a Saúl, que cuando el Espíritu Santo se aparta de ti, cuando el Espíritu Santo de Dios está contra ti, no te espera nada bueno, solo te espera muerte y destrucción, es lo que te espera. Now we go to another story, another character, the second king of the United Nations of Israel, King David, which he prayed in Psalm chapter 51, verse 11, God, dear God,
cosa? Psalm 15, verse 11, 7. Psalm 51, verse 11. Do not banish me from your presence, and don't take your Holy Spirit from me. Those are a word of prayer from King David himself, the second king of Israel. He said, God, please don't take your Holy Spirit from me. Don't make your Holy Spirit being against me, because I know what King Saul has to pass when your Holy Spirit is taken from people in the Old Testament. We know things go bad. David also sinned. What a surprise! Each and every one of all the human beings that step a foot into this earth sin against God. And King David knows very well if he sinned against God, and then God takes His Holy Spirit from him, he will suffer. He will suffer the consequences. Maybe death, maybe punishment, maybe destruction, maybe bye-bye kingdom of Israel. Pero vamos allá al Nuevo Testamento. Vamos a 3 ejemplos del Nuevo Testamento. Ananías, Zafira, Simón el Mago. Los tres de alguna manera habían fallado a Dios. Ananías y Zafira habían mentido al Espíritu Santo de Dios, a Dios mismo. Y Simón el Mago había intentado comprar el Espíritu Santo de Dios. Y los tres, gloria a Dios que Simón el Mago pidió perdón por sus pecados y se arrepintió. Los tres iban a sufrir, y 2 de ellos lo sufrieron, que el Espíritu Santo de Dios estuviese contra ellos. Tenemos a Ananías y Zafira, que habían mentido al Espíritu Santo de Dios, habían mentido a Dios, habían engañado a Dios. El problema no era el robo, el problema era que habían intentado engañar a Dios. Y en el momento, fíjate qué curioso, en el momento que a los dos Pedro le está diciendo, ¿qué habéis hecho? ¿Qué habéis hecho? ¿Qué es lo que ha hecho Satanás que hicieseis? Habéis mentido a Dios, habéis mentido al Espíritu Santo de Dios. En el mismo momento que Pedro termina de hablar, primero uno y después su mujer caen fulminados al suelo. ¿Por qué? Porque el Espíritu Santo de Dios estaba contra ellos. ¿Y qué pasa con Simón el Mago? Intenta comprar el don del Espíritu Santo, intenta comprar a Dios, porque está viendo lo que está haciendo Felipe allá en Samaria y quiere sacarle beneficio. ¿Y qué le dicen Pedro y Juan? Arrepiéntete de esto que estás haciendo, porque si no, el Espíritu Santo va a acabar contigo. Y él se arrepintió. Gloria a Dios que él se arrepintió de ese pecado. Gloria a Dios que él le pidió perdón a Dios, porque si no, hubiese acabado como estos dos, como Ananías y como Zafira. Now we turn up our eyes to the New Testament, to the book of Acts. Chapter 5 and chapter 8. We found 3 new characters in this story of the Holy Spirit being against people. We found the story of Ananias, we found the story of Sapphira. They lied to God. They tried to lie the Holy Spirit of God. And what an interesting thing we saw there, where the Apostle Peter says, "What have you done? What have you done?"
You lied against God. You lied against the Holy Spirit. Then, first the husband, then the wife, they fell down to earth. They died. The Holy Spirit made him die. The Holy Spirit was against them. Then in the chapter 8, we found another man, Simon the magician. He tried to buy the power of the Holy Spirit. He tried to bribe God. He tried to buy the Holy Spirit because he saw what Philip was doing in Samaria, and he think, oh, maybe I could get some money from that. What did the Apostle Peter and the Apostle John said to him? Repent from that sin, or you will be punished with that. You will be punished with death. Then, glory to God, he repented from his sin. But the Holy Spirit of God was really angry, angry towards Simon the magician. The Holy Spirit of God was against Simon the magician, was against Ananías and Zafira. Ahora tenemos un primer grupo, los que Dios y concretamente el Espíritu Santo estaban contra ellos. Nadab y Abiú, el rey Saúl, el rey David. Los tres primeros no se arrepintieron y murieron, pero el rey David sí se arrepintió de su pecado, pudo seguir viviendo por un tiempo más. Y tenemos en Hechos a Ananías y a Zafira, dos que tampoco se arrepintieron y murieron, y a Simón el mago, el cual, gloria a Dios, se arrepintió de su pecado y no murió. Pudo seguir viviendo un poco más. Now we see some characters from the Word of God who the Holy Spirit was against them. We found in the Old Testament Nadab and Abihu. We found also King Saul. Those first three didn't repent from their sins, so they died. They died really soon. Now we found King David. He truly prayed God in repentance from his sins. Then God allowed him to live a little bit more. Now we go to the New Testament. We go to the book of Acts. We found three characters more. We found Ananias. We found Zafira. Those didn't repent. Those died. We found a third one, Simon the magician. The Holy Spirit of God was against him. He repented from his sin. Then the Holy Spirit of God, God himself, allowed him to live a little bit more. Ahora vamos a un segundo grupo. Y pregúntate si no estás tú aquí o si tú no estabas en el anterior. Dios está contigo. Now we go to a second group. And then you need to ask yourself, you need to think by yourself. Are you from those people where God and specifically the Holy Spirit is with you? Or are you the group before where the Holy Spirit is against you? Y tres personajes volvemos a citar. Uno de ellos lo hemos citado antes y hemos visto cómo acaba. El otro también lo hemos visto antes, cómo empieza, y también hemos visto cómo acaba. Empezamos
Empezamos en número 27, Josué. Y Dios diciendo en su palabra que el Espíritu Santo estaba sobre Josué, con Josué. Y sabemos que él sucedió a Moisés y el Espíritu Santo estaba con él. Número 27. El Espíritu Santo estaba sobre Josué, con Josué. Y cuando el Espíritu Santo está contigo, puedes hacer muchas cosas y puedes ser librado de muchos peligros. Pero jamás del pecado, jamás de la muerte, jamás de las tentaciones del diablo. Si el Espíritu Santo está contra ti, ten por seguro que es que no solo no puedes ser librado de pecado, muerte y tentación del diablo, sino que esos van a venir detrás tuya y te van a llevar a la muerte. En el caso de que el Espíritu Santo esté contigo, tal vez puedas arrepentirte de tus pecados y tal vez Dios te permita vivir un poco más. Tal vez Dios te permita ser salvado un poco más. Número 27, Josué. El Espíritu Santo de Dios estaba sobre Josué. El Espíritu Santo de Dios estaba con Josué. Now we go to Numbers chapter 27. We found out Joshua, where the Holy Spirit of God was over him, was with him. Now we need to look at what is that the Holy Spirit of God was over you or with you. You may find out that sin, death, and temptations from the devil will come to your life. You may repent and you may find another time to live, more days of life, and maybe, who knows, the presence of God at heaven. When the Holy Spirit is against you, we read about some character from the Holy Book, the Holy Bible, and we found out that the Holy Spirit was against them. When the Holy Spirit is against you, no matter if you face sin, death, and the temptations from the devil, you will find death. You will find condemnation in hell. Ahora vamos a 1 de Samuel, capítulo 10, versículo 10, y el capítulo 16, versículo 12 al 13. Y aquí encontramos dos ejemplos de personas que ya hemos dicho antes que en algún momento de sus vidas el Espíritu Santo de Dios, Dios mismo, estaba contra ellos. El rey Saúl, el rey David. Al principio de su reinado, ambos dos tenían a Dios, al Espíritu Santo sobre ellos, con ellos, es lo de menos. Y es por eso que tenían al Espíritu Santo de Dios sobre ellos, con ellos, que podían hacer las cosas bien. Now we go forward, find out two more characters, we read out, we find out how they end a little bit before in First Samuel chapter 10 verse 10 and chapter 16 verse 12 and 13. We find out about the first days of King Saul and King David, the two first kings of the United Nations of Israel. He started out his kingdom with the same words of Joshua. The Holy Spirit, God Himself, was over them or with them. Doesn't matter. And the truth is, when the Holy Spirit is over you or with you, never mind, you will do things right. When the Holy Spirit is taken out of you and
is against you, you will find death, you will find punishment. Ahora que hemos visto casos de personas donde el Espíritu Santo estaba contra ellos, donde Dios estaba contra ellos, y hemos visto casos de personas donde el Espíritu Santo, Dios, estaba con ellos, sobre ellos. Y piensa muy bien, si estabas en alguno de estos dos grupos, vamos a ver el caso de nosotros mismos. Que Dios y el Espíritu Santo está en nosotros, ni sobre nosotros o con nosotros, ni contra nosotros, aunque alguna vez haya estado contra nosotros. Y piensa sinceramente si el Espíritu Santo no está contra ti. Piensa sinceramente si el Espíritu Santo no está contra ti. Y 3 ejemplos. 3 lecturas de las Escrituras, 2 ejemplos, 2 personajes, vamos a ver ahora. Lucas capítulo 4, versículo 1, Hechos capítulo 6, versículo 5, Hechos capítulo 7, versículo 55. Los 2 ejemplos y los más claros de la palabra de Dios, de las Escrituras en el Nuevo Testamento, Jesús y Esteban. Ambos dos, en estos 3 pasajes se dice, estaban llenos del Espíritu Santo. Es decir, el Espíritu Santo, Dios, estaba en ellos. En el caso de Jesús, bueno, es lógico, era Dios. Pero y en el caso de Esteban, que era un humano como tú y como yo, el Espíritu Santo estaba en él. Tan en él que lo llenaba. Now we go to a third group. You need to think by yourself, find out if the Holy Spirit is not against you. Now we go with another group, the third group, where the Holy Spirit is within ourselves. We are a lively example at that third group, where the Holy Spirit is within us. Now, think by yourself. Find out, is the Holy Spirit, is God against you or is within you? 3 passages from the Scriptures, 2 very clear examples from the Scripture, from the New Testament, the example of the Lord Jesus Christ, the example of the first martyr, Stephen. Those 2, says the Word of God, were fulfilled by the Holy Spirit. The Holy Spirit, God Himself, was so within them that He fulfills them. He fulfills them. I don't know about you, but Christ Jesus, very obvious, He was God. But Stephen, the Holy Spirit was so within him that he was fulfilled by the Holy Spirit of God. He was fulfilled by God. Ahora déjame volver a preguntarte, ¿cómo está Dios contigo? ¿Contra ti? ¿Contigo? ¿O en ti? Now, let me ask you again. How's God with you? Is against you, with you, or within you? Hemos leído ejemplos. Hemos dado muchos ejemplos de personas tan pecadoras como yo y del único que no pecó. Y hemos visto en qué grupo estaba. Donde Dios y el Espíritu Santo estaba contra ellos, donde Dios y el Espíritu Santo estaba sobre ellos o con ellos, y donde Dios o el Espíritu Santo estaba en ellos. Now, we read from the Scriptures, we find out so many samples of characters in the Word of God, in the Holy Bible. We found examples of people who sinned against God, and we read the example of the only man, the only begotten Son of God who doesn't sin. We found people where God and the Holy Spirit
was against them. We found people where God or the Holy Spirit, never mind which one of those was over them or with them, and we found two examples from the Word of God where the Holy Spirit was within them. Ahora te toca pensar. Ahora sinceramente te toca pensar. Si tienes pecado, como en el caso de Nadab y de Abiú, tienes pecado como en el caso del rey Saúl, si tienes pecado como en el caso de David, si tienes pecado como en el caso de Ananías y Zafira, si tienes pecado como en el caso de Simón el mago, ¿qué debes hacer? Porque el Espíritu Santo, Dios mismo, está contra ti y lo que espera es condenación eterna en el infierno. Dice Dios, está establecido para los hombres que mueran una sola vez y después de esto el juicio. Y después condenación eterna en el infierno. Amén. Así que piénsalo, el Espíritu Santo, Dios mismo está contra ti. ¿Qué debes hacer? Now think by yourself. Find out the truth. How's God with you? We found really interesting examples of people who sinned where the Holy Spirit was against them. We found Nadab and Abihu, the children of the high priest Aaron. We find out King Saul, King David. We find out Ananias and Sapphira. We find out Simon the magician. What do you need to do? Because let me tell you, the Word of God says so. It is established for the man who died just once, then a judgment in the holy presence of God. This judgment has a clear sentence: eternal condemnation in hell. What do you need to do? Because the Holy Spirit of God, God Himself, is against you because you sinned. Lo mismo pasa con nosotros. Los que estamos aquí no somos más santos que nadie. Todos hemos pecado contra Dios y nosotros los primeros. Y el Espíritu Santo de Dios, Dios mismo, estaba contra nosotros. Estaba en contra nuestra. Pero ¿qué es lo que cambia? ¿Qué es lo que cambia para pasar de ir al juicio de Dios y ser condenados en el infierno a tener el Espíritu Santo con nosotros e irse derechitos al cielo si a alguno de nosotros se nos para el corazón, si nos morimos o viene Jesús? We, as any one of you, were sinners. What is the difference? Because I, for example, as anyone who is standing on this earth, who is in these streets, has the Holy Spirit against them because they sin as we do. They sin as we do. They sin against God. I will change that because we have God, we have the Holy Spirit against us. We may go to a judgment in the holy presence of God and find out we may stay for eternity in hell. We truly will stay for eternity in hell. What's the change? What changed? Because now I can say, I truly can say, am able to say that me who was a condemned man who was waiting to die and then go to hell from all the eternity. What changed? Now I could say
say with assurance that when my heart stopped beating, when I'm dead, when Jesus Christ came to this earth for the second time, I'm going to heaven. What changed? What changed? Pues de eso es lo que venimos a hablar. De eso es lo que venimos a hablar. Normalmente se dice, tengo una mala noticia para ti y una buena noticia para ti. ¿Cuál quieres escuchar primero? Y la gente dice, quiero escuchar primero la mala noticia. Y la hemos dicho. La mala noticia es que todos han pecado contra Dios. No hay uno, ni siquiera yo, que pueda escapar de haber pecado contra Dios, y nos espera enfrentar a Dios en su presencia y ser condenados una eternidad al infierno. Let me tell you, there's a phrase here in Spain. I need to tell you a bad news and a good news. What news do you want to hear first? Here we say, tell me first the bad news. And we already tell you, no one, I cannot escape from that. No one is free from sin against a holy God. We all may face judgment, the presence of God, and then an eternity in hell. Pero ahora la buena noticia. Ahora la buena noticia. Tenías a Dios contra ti. Yo tenía a Dios contra ti. Pero Dios mandó a uno que no pecó. Amén. Dios mandó a uno que no tenía al Espíritu Santo contra él. Dios mandó a uno que tenía tanto el Espíritu Santo con él, que era lleno del Espíritu Santo. Now the good news. Now the good news. God sent to this earth one man who doesn't sin against him, who doesn't have the Holy Spirit of God, God himself against him. He was so fulfilled by God. He has so the Holy Spirit of God, God himself within him. He was fulfilled by God. He doesn't sin once against a holy God. Y esta es la buena noticia. Esta es la verdadera buena noticia, que tenemos a un Dios que se encarnó por los culpables, por los pecadores, que vivió la vida perfecta, que se sacrificó, murió en esa cruz del Calvario, que fue sepultado y que al tercer día resucitó. Esta es la buena noticia, la noticia que te cambia de tener a Dios y al Espíritu Santo contra ti, a tener a Dios y al Espíritu Santo en ti, hasta tal punto que Esteban estaba lleno del Espíritu Santo. Now, it is the good news that God sent His holy and only begotten Son. He was perfect. He never sinned against God. He died on that cross for you. He shed His blood all over Calvary's mountain. He was buried on that tomb and rose again at the third day. That simple man, that simple incarnated God, that simple truth changed your life. From someone who has God and the Holy Spirit against you to someone who has God and the Holy Spirit within you. So within you that Stephen got so fulfilled, so within him of God, within him of the Holy Spirit, who was fulfilled, truly fulfilled by the Holy Spirit of God. Esta es la verdad.
Esta es la única verdad que necesitas para tu vida. Haz como David, haz como Simón el mago, haz como tantas y tantas personas en su vida. El mismo apóstol Pablo, arrepiéntete de tu pecado, arrepiéntete de tu pecado y confía, pon tu fe en Jesucristo. Él es aquel que se clavó en esta cruz por ti. Él es aquel que te cambia de tener a Dios y al Espíritu Santo contra ti a tener a Dios y al Espíritu Santo en ti. Él es el que te cambia de irte derechito al infierno a irte derechito al cielo. Él es el que te cambia. Now follow the example of King David. Now follow the example of Simon the magician. Follow the example of the Apostle Paul. And turn up your eyes to Jesus. Repent from your sins as they do. Repent from your sins as they do. And put your trust, put your faith, as little as it is, put your faith and trust in Christ Jesus. He's the only begotten Son of God. He's God who incarnated into this earth. Pay the price for you in that cross, in that Calvary's cross. He died, was buried, and rose again on the third day. He changed your life. He truly changed your life. Repentance and true faith put unto Jesus. He changed your life from someone who has the Holy Spirit and God against you to someone who has God and the Holy Spirit within you. So fulfilled. This is a good news. This is the gospel, my friend. Este es el evangelio, mi amigo. Este es el evangelio. Que te arrepientas de tus pecados y pongas tu confianza en Jesús. This is the gospel, my friend. For you to repent from your sins and put all your trust and faith into Jesus. He's the one. He's the only one who changed you. From someone who is gonna be in hell for all the eternity to someone who's gonna be in heaven from all the eternity and so on. So on. Estas son las buenas noticias. Estas son las buenas noticias para que le puedas dar la gloria a Dios. Amén. Estas son las buenas noticias para que le puedas dar la gloria a Dios. Amén. Those are the good news. Those are the good news. For you to give all the glory to God. Those are the good news. Amén. For give all the glory to God. Amén. Que te arrepientas de tus pecados. Amén. Y que pongas tu fe en Jesús. Amén. For you to repent from your sins and put your faith unto Jesus. Those are the good news. Estas son las buenas noticias. Aleluya. Amén. Give God all the glory. Denle a Dios toda la gloria. Amén. Amen.